nyɛmɛi kɛ shɛmɛi. Urban GH TV nɔ ji he ni wɔyɔɔ, ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, ni efee akɛ, Oobakɛ podcast lɛ. Yes, the wait has been long enough. Bianɛ wɔ take off kwraa, dromɔ naa wɔyɛ he ko ni efee, wɔfɛɛ baatsɛ lɛ semi-permanent. Eha wɔ nitsumɔ, wɔ bianɛ kɛyaa lɛ, wɔflɔ wɔwo mli sɔŋŋ, ona bɔ ni atsɔɔ. Miikpee bo kɛba nifeemɔ nɔ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni efee akɛ okwɛ mi lɛ, jeee gbɛ miwula. Ghana, kɛ ona enɛ pɛ, ole nɔ ni wiemɔ naa yɔɔ, bianɛ, akɛ Fugu Wednesdays. Wɔfɛɛ bɔ ni fɛɛ, wɔbaawo wɔmaŋ nɔ. Ni amɛkɛ amɛkpa wɔ ekpaa nɔ, ni amɛna akɛ, wɔ, nɔ fɛɛ kɛ, we are very proud of ours. Shi ŋmɛnɛ, minɔma, minyɛmimɛi, mɛi ni fɔ podcast nɛɛ feemɔ. Amɛba, miyi yɛ biɛ nɛɛ, ni ji Nii Odartey Lamptey kɛ Nii Ayitey Armah. Pretty soon nɛɛ, wɔbaaje wɔsanegbaa shishi. Shi makai bo hu akɛ shi after Oobakɛ podcast nɛɛ, we are having another live streaming, ni ji Entertainment 360 show lɛ. Fɛɛ kɛ miba yɛ Urban GH TV lɛ nɔ. Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, daa week lɛ nɛkɛ ji bɔ ni wɔbaana lɛ. Koni wɔbu double dose lɛ, kɛkɛ ona, efee fine. Naa, akɛ ahiɛ kɛ chat baaba wɔbaaha ni ole. Matsɔ hiɛ ni mikɛ shidaa aha mɛi ni hiɛhiɛ wɔmli. Ni wɔnyɛ wɔkɛ nɛkɛ Oobakɛ podcast nɛɛ ba ni wɔkɛbaha bo yɛ oshia kɛ he fɛɛ ni oyɔɔ. Kɛ maje shishi lɛ, bɛ Millennium Guest House and Pub. Ebɔ mɔdɛŋ waa, eha wɔ akɛ, etao he ko, eha wɔ ni, kɛfee lɛ, wɔba, ni wɔkɛbatsu nii lɛ, ni wɔnyɛ, ni wɔkɛtsi Ga-Dangme nifeemɔ, Ga-Dangme wiemɔ, ni wɔnyɛ wɔkɛtsi sɛɛ kɛya shɔŋŋ, kɛjɛ lɛ sɛɛ, wɔhiɛ Zuzu Media, amɛ hu tamɔ bɔ ni Olomo lɛ, kɛji eba lɛ, nɛkɛ machines ni atsɔmɔ ni atsilɔ, kɛfeɔ live streaming, ofee program ni abaasha, program lɛ kɛ otsɛ ni asha, jeee ni asha kɛ agbɛnɛ ni abaa edit ni akɛba. Shi kɛji osumɔ ko lɛ, bɔ ni program lɛ yaa nɔ, afee lɛ live. Ni onyɛmimɛi kɛ osuɔlɔi ni nyɛɛɛ aba o program lɛ, kɛ amɛlo amɛphone po diɛŋtsɛ, tamɔ nɔ ni amɛba, tamɔ nɔ ni amɛgbo yi nɔ, kɛkɛ, they will also be witnessing whatever is going on, live college. Kɛjɛ Zuzu Media sɛɛ, wɔbaa Gab Daily Bakes. Gab, GAB Daily Bakes. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, blodo shalɔ efa. Cake shalɔ efa. Shi kɛji otao blodo, nɔ ni mli ti. Blodo ni kɛ oŋmɛɛ otsɔ onane nɔ, onane baanyɛ afu. Jeee ni blodo lɛ wa. Shi loo yɛ blodo lɛ mli. Blodo lɛ mli tsii waa. Tsi opɛtɛ. Matsɛ lɛ akɛ Gab Daily Bakes. Amɛyɛ Nungua Bank Road gbɛ nɔ. Dani obaanina ICGC sɔlemɔ ni yɔɔ Bank Road gbɛ nɔ, obɛku tuuntu nɛkɛ. Jɛmɛ ji he ni amɛyɔɔ. Amɛheɔ order, eha o weddings, o parties, o birthday celebrations, agbɛnɛ yara loo nɔ ko ni ofee fɛɛ, kɛji otsɛ Gab Daily Bakes lɛ, abaaba ni abakwɛ ni mɛi anyɛ ata amɛdaaŋ. Onu shishi ni miishɛɛ kɛ ŋɔɔmɔ, anyɛ aba onifeemɔ shishi. Nyɛmimɛi ni hiɛ wɔmli ni eshwɛ, as time goes on lɛ, amɛ fɛɛ kɛ baaba ni, awa majie amɛ kpo matsɔɔ bo. Fɛɛ makɛɛ shi, wɔnyɛmi nuu ko, Stephen Bote, eŋma wolo. Blɔfo abaatsɛ lɛ vocabulary between Ga kɛ Blɔfo, ni tsɔɔ kɛji ona bɔ ni atsɛɔ nɔ ko yɛ Blɔfo mli kɛ shitsɔɔmɔ yɛ Ga mli lɛ, kɛ onine nyɛ eshɛ nakai wolo lɛ nɔ, obaanyɛ ona wiemɔ pii yɛ he. Shi wɔkɛ lɛ baawie yɛ wɔ program nɛɛ nɔ, wɔbaatsa lɛ on phone. Koni wɔkɛ lɛ ana wiemɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ wolo lɛ feemɔ mli lɛ, ebɛ ni ba lɛ fɛɛ, agbala fɛɛ mli. Etsɔɔ wɔ. No pɛ, no sɛɛ agbɛnɛ mafo eshla o kɛ mijɛ miba, wɔ topics ni yɔɔ, baashwie shi nyɛmimɛi yɛ biɛ nɛɛ. Yoo, obɔ mɔdɛŋ, oyiwaladɔŋŋ waa akɛ shi onyɛ omɛ wɔ wɔtee wɔba ni wɔkɛ wɔnifeemɔ baatsa nɔ gidigidigidi, kɛla, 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 kɛla. Efee makɛɛ, tamɔ mitsɔ hiɛ miwie, brothers, belɛ shi. Anyɛmimɛi, miibi manye. Manye ba. Wɔkpee tsɛ fioo yɛ podcast nɛɛ. Efee makɛɛ, as time goes on, nɔ fɛɛ nɔ baatsa nɔ, mitsɔ hiɛ ni miwie. Minyɛmi Nii Odartey Lamptey yɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ hu minyɛmi Nii Ayitey Armah lɛ hu, amɛbagbe miyi yɛ biɛ nɛɛ. Mikɛ wɔ first topic lɛ baashwie jara mli nɔŋŋ ni wɔtsa wɔnifeemɔ nɔ. Efee makɛɛ, sɛɛkpee nɛɛ be fioo mli ni eho nɛɛ. Efee makɛɛ wɔ Ga-Dangme wiemɔ, saji bibii komɛi yaje he kɛje kpo. Wɔ Ga-Dangme wiemɔ nɛɛ ji nɔ ko ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ Ga-Dangme bii lɛ, Wɔle akɛ wɔmiifo he ni anyɛ ni etsɔɔmɔ afee nɔtoo, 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 nɔtoo yɛ shishijee school lɛ amli, ni blɔfo baatsɛ lɛ basic schools lɛ, wɔ fɛɛ wɔmiibɔ he mɔdɛŋ, nɔ fɛɛ nɔ wɔbaanyɛ wɔfee ni etsɔɔmɔ anyɛ afee lɛ oya, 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 kɛ mlɛo hu, wɔha, eha wɔbii ni baa. Shi nyɛsɛɛ nɛɛ, AI sane ko bate shi. Ni ebala akɛ wɔ Ghana maŋ nɛɛ mli wiemɔi lɛ, shikpɔŋ, wɔ Ghana maŋ nɛɛ mli shikpɔŋ wiemɔi lɛ, akɛ ekomɛi baawo AI tool lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ ni je lɛ mli egbele kɛshɛ, kɛ akɛɛ AI fɛɛ, makɛɛ wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ji. Ni akɛbaashwie nɔ koni ewa kɛha nakai shikpɔŋ wiemɔi lɛ akasemɔ yɛ wɔ gbekɛbii askul lɛ amli, aloo wɔ basic schools lɛ, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie lɛ. Shi naagba sane kome ni ajɛ he ba ji, ni abaatsɛ wɔ Ghana shikpɔŋ wiemɔi ni akɛbaaje nɛkɛ nikasemɔ nɛɛ shishi lɛ, ni atsɛ wɔnu Ga wiemɔi mli, wɔnu Dangme wiemɔi hu yɛ mli. Eyaafee naagba eha wɔ Ga-Dangme bii. Ni ebala akɛ, esa ni wɔye wɔgbɛi, wɔ anɔkwale, oblahii kɛ oblayei, majiatsɛmɛi kɛ majianyɛmɛi, maŋ onukpai, CSOs, ni ji wɔ civil society organizations, Ga-Dangme bii kɛ wɔ Ga-Dangme kui, tsɔɔ, bɛ babaoo bafa fai amɛgbɛi aŋ, mɔ fɛɛ mɔ baatsɔɔ lɛ hu ejwɛŋmɔ. Bɔ ni esa ni kulɛ, anyɛ ni afee nii nɛɛ jogbaŋŋ ni akɛ Ga-Dangme wiemɔ afata he, ni no hu agbe shishijee nɔ lɛ ayi ni abaakase yɛ wɔ basic schools lɛ. Ni fɛɛ makɛɛ, sɛɛ mli lɛ, wɔ Minister for Education ni ji Honourable Haruna Iddrisu. Fɛɛ makɛɛ shi wɔtsɛ Haruna Iddrisu lɛ, etsi ebɛŋkɛ wɔ Ga Maŋtsɛ, ni ji King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ. Ni eyagbala mli etsɔɔ wɔ Ga Maŋtsɛ nɔ ni ba, ni ebala akɛ anu Ga-Dangme gbɛi yɛ shikpɔŋ wiemɔi lɛ ni akɛbaabɔi nɛkɛ AI nitsɔɔmɔ nɛɛ yɛ gbekɛbii askul lɛ mli lɛ ni. Masumɔ ni nyɛmimɛi hii hu aye amɛgbɛi aŋ yɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ he, kɛ bɔ ni nibii lɛ tee lɛ, kɛ kɔ AI sane lɛ he lɛ. Ni kɛ wɔgbe naa yɛ jɛmɛ, ni wɔtsa wɔ next topic lɛ nɔ. Nii Ayitey, mɛni wɔbaaje shishi nɔ? Nɛkɛ AI nɛɛ sane nɛɛ, efee mi akɛ migbala mli saŋŋ. Shi mɛni baafee oyiŋtsɔɔmɔ, aloo oyiŋshwiemɔ, nɛkɛ sane nɛɛ? Oyiwaladɔŋŋ kɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ. Efeɔ mi akɛ shi nɛkɛ nɛɛ etee nɔ be saŋŋ ni awie, awie ni efee tamɔ mɛi ni amɛyɔɔ hegbɛ ni ji amralo lɛ, nɔ ni esa ni amɛfee lɛ, amɛfeee. Kɛ obakwɛ ni eje shishi kɛjɛ be ni abɔi Ga-Dangme teachers post mɔ outside Greater Accra. Okay. A post amɛ ni kɛ oba Ga, schools ni yɔɔ Ga, atsɔɔɔ Ga. Kɛ otee wie lɛ, akɛɛ shi Ga-Dangme teachers bɛ, Ga-Dangme teachers bɛ. Ni ji abla ni. Enɛ tee nɔ, awie, awie, wɔbaana akɛ shi Ga Maŋtsɛ kɛ Ga-Dangme kui komɛi te shi. Eko po ni atsɛɔ lɛ Ga-Dangme National Students Union, ni ji Gadansu. Okay. Amɛ diɛŋtsɛ amɛkɔ efɔ amɛyi nɔ ni amɛfee volunteer teachers program. Ni kɛ akɛɛ shi teachers bɛ ni abaatsɔɔ Ga kɛ Dangme, amɛ diɛŋtsɛ abaa volunteer ni amɛtsɔɔ nɛkɛ Ga kɛ Dangme yɛ Greater Accra Region. Okay. Ni mikɛ bo wieɔ, amɛje shishi kɛjɛ Dangme East. Ni mishi Gadansu bii akɔnɔ, kɛ president ji Nii Adjei Tawia. Okay. Yɛ miba jɛmɛ, akɛɛ abaafee AI tools ni atsɔɔ Ghana wiemɔi ji ni akɛbaaje shishi. Yeah. Ni kɛ okwɛ nɔ ni yɔɔ naagba ji akɛ shi Ghana wiemɔ klɛŋklɛŋ ni ena niŋmaa okadi, ni ji alphabet. Okay. Ji Ga wiemɔ. Oh, okay. Yeah. Ni Ghana wiemɔ klɛŋklɛŋ ni a translate kɛba Bible lɛ mli ji Ga wiemɔ. Wiemɔ nɔ. Nzema mama bia. Yeah. Right. Ghana wiemɔ klɛŋklɛŋ ni akɛbɔi broadcasting, news broadcasting ji Ga wiemɔ. Okay. Ni kɛ akɛɛ shi afee AI tools ni ekolɛ atuɔ Ghana wiemɔ ni akɛwo mli ni akɛje shishi. Mɛi ni akɛje nibii shishi klɛŋklɛŋ, mɛni wɔjieɔ amɛwiemɔ yɛ mli? Sure. Ni awie lɛ, wɔna akɛ Ministry of Education ba issue press release ni abawie akɛ shi jeee nakai shi afee pilot, afee pilot. Ni kɛ afee pilot lɛ, mɛni nɔ ni wo mla fɛfɛɛ ji akɛ shi, yeah, Hausa jeee Ghana wiemɔ ni. Hewɔ te fioo te nyɛ akɛ wiemɔ ko wɔ mli kɛ shi kɛya hiɛ, akɛ Hausa baagbe hiɛ. Kɛ afee pilot lɛ, nɛgbɛ afee pilot lɛ? Hewɔ kɛ afee pilot lɛ, ekomɛi ni aje shishi kɛjɛ Greater Accra Region lɛ. Yeah. Te fioo te wiemɔ ayɔɔ Greater Accra Region lɛ, akɛgbe pilot lɛ hiɛ. Afee akɛ tsɔɔ bulɛ. Yeah. Hewɔ enɛ tsɔɔ akɛ tamɔ agenda ni mɛi eje shishi kɛ etsɛ ni atuɔ ni a wipe wɔ Ga kɛ Dangme wiemɔ. Nɔ ko ni ekai. Ni eŋɔɔ wɔnaa waa akɛ be ni aje shishi ni wɔwie, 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 minister yana Ga Maŋtsɛ. Right. Ni ekɛ lɛ wie. Shi jeee ni eyawie gbala mli etsɔɔ lɛ pɛ ji sane lɛ. Okay. Nɔ ni sa ni afee lɛ, sa ni afee. Ejaakɛ shi Ga wiemɔ, nɔ ko ni ma shi, ni any regional capital yɔɔ, no ji wiemɔ ni ayɔɔ yɛ biɛ nɛɛ. Right. Hewɔ kɛ afee nɔ ko, esa ni ajieɔ Ga wiemɔ lɛ. Obaana akɛ shi recently, awo Oobakɛ nɔ, Oobakɛ nɔ, Oobakɛ nɔ. Yeah. Kwɛ nɔ ni mɛi bafee. Yes. Ona. Yes. Hewɔ esa ni amɛbuɔ wiemɔ, nɔ ni esa ni amɛfee, amɛfee. Okay. Hewɔ amralo lɛ, mɛi ni ji mɛi ni enforce law lɛ. 'Cause of kɛ okwɛ lɛ, akɛɛ akɛ shi, he fɛɛ he ni oyɔɔ, eji the indigenous people lɛ, amɛwiemɔ ni esa ni akɛtsɔɔ nii first yɛ jɛmɛ. Yes, yes. Hewɔ etsɔɔ akɛ shi schools fɛɛ, schools ni yɔɔ Greater Accra, ni public schools aloo mɛni, kɛ abaatsɔɔ Ghana wiemɔ po lɛ, esa ni Ga aloo Dangme wiemɔ eyi mli. Okay. Shi bianɛ akɛ shi te mɛni, eya lɛ tɛŋŋ. Obaaya school, obaaya mɛni ekolɛ, obaaya ekolɛ tamɔ, let's say, Teshie aloo Nungua. Obaana schools ni yɔɔ jɛmɛ, most of them atsɔɔ Twi, Ashanti Twi, Akuapem Twi, kɛ kome kome ni eyɛ naagba. Ni kɛ wɔwie nɛɛ, ni nɔ ni esa ni mɛi ni amɛyɔɔ hegbɛ, aloo mɛi ni yɔɔ in charge of nɛkɛ, amɛfee ni amɛfee lɛ, mɛni amɛtaoɔ afee? Ona, hewɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, eyɛ naagba, eya tu sɛsɛ ni akwɛ, ni kɛ afee pilot lɛ, kɛ akɛɛ shi afee, ni Greater Accra Region gbe. Enɛ abaafee pilot lɛ yɛ, esa ni Ga kɛ Dangme wiemɔ eyi. 'Cause of, ni bete mli, obaana akɛ, maji ni akɛɛ afee pilot lɛ, aloo regions ni akɛɛ afee pilot lɛ yɛ. Taflatsɛ, Northern Region gbe eyi. Yes. Yes. Ona, hewɔ kɛ tamɔ, like, enɛ ayɔɔ Twi yɛ, kɛ enɛ ayɔɔ Ayigbe ni ji Ewe. Ewe, yeah. Kɛ enɛ ayɔɔ Ga kɛ Dangme yɛ. Ni jɛmɛ afee pilot lɛ yɛ, ni Ga, Dangme wiemɔ egbe eyi, ni eko bo ni afee pilot lɛ egbe eyi, mɛni amɛtaoɔ amɛkɛɔ? Agbɛnɛ, amɛ wɔwiemɔ ni, wiemɔ eko mɛi, abadamɔ wɔwiemɔ. Amɛkɛ wɔ jwɛŋmɔ shwɛ. Okay. Amɛkɛ wɔ jwɛŋmɔ shwɛ, nɔ ko ni amɛtaoɔ ni amɛfee. Ni awie yɛ, no amɛkɛɛ shi afee pilot lɛ. Okay. Kɛ wɔfee pilot lɛ eko, ekolɛ, oba biɛ nɛɛ, ni wɔfeɔ nii yɛ. Ni obaafee pilot lɛ eko yɛ biɛ nɛɛ, ni ayɔɔ Ga yɛ biɛ. Te efeɔ tɛŋŋ okɛ Ga egbe eyi, no obaakɛɛ shi Dagomba, Ewe, Twi, kɛ Twi, kɛ Ewe. Ona, nɛkɛ esa ni wɔkwɛ lɛ, wɔbaate shi wɔha amɛ waa. Ni minister hu ni yana Ga Maŋtsɛ, yes, jeee nakai pɛ wɔtaoɔ ni ana lɛ. Sure. Eha ni wɔle akɛ shi pilot ni afee lɛ, kɛ Ga kɛ Dangme wiemɔ egbe eyi, eha wɔle. Okay. 'Cause of ni ana lɛ nɛɛ, be shwie mli. Right. Ni wɔnuko nɔ ko kɛjɛ edɛŋ. Nɔ ni esa ni efee. Eha Ga kɛ Dangme wiemɔ, ni akɛwo AITUC mli lɛ, ni efee. Mikɛɛ wiemɔ baashi biɛ nɛɛ. Hello. Ale nɔ, anyɛmi, mɛni ji owiemɔ yɛ nɛkɛ sane nɛɛ lɔ? Yoo. Mada toibolɔi kɛ kwɛlɔi fɛɛ ashi akɛ aha wɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ. Yes, we've been given this opportunity to express our interest and whatever has gone on in the past few weeks. At that period, I saw the minister when he approached the Ga Mantse, right, and you could see the urgency in his approach. The urgency meaning he saw that need, the fire, which brought him from wherever he was. He told a story about he being outside the country, and when he heard of the uproar from the Ga state, the Ga-Dangme state, he got up and must quickly stop whatever he was doing to come back to address this issue. That shows some level of respect to the Ga state. Right. Secondly, the statement they made, which wasn't an assurance of adding the Ga language, was that they had a myriad of languages. When he was speaking, he said, "Among other languages," which means, among other languages, this and this and this, which shows that there were other languages. So the need to mention the Ga language didn't come at the time. So he apologized for that need. So he had mentioned that henceforth, which they are going to start the program in March. In March, they are going to begin the AI translations into our books. And with this, we are going to see the Ga-Dangme language in it. We could see other local indigenous languages in the translation so that our children will be learning their own languages in the form of in the English language also translated well in our local language, which is also a good one. What we can call now for is we are waiting to see that the March date they gave, we will see the translations, and the translations, we will see the Ga-Dangme language in the translations. Kɛ nɛkɛ nibii nɛɛmɛi fɛɛ tee nɔ, jɛmɛ wɔbaana akɛ oo, bɛ ebu wɔ, because shishijee lɛ bulɛ ni ekɛba, wɔhe kɛwo mli. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, the second part lɛ ji akɛ wɔmiitao ni wɔna akɛ afee. Ejaakɛ ni eba, wɔtsui nɔ wo waa, as Ga-Dangme sɛɛ wɔtsui nɔ wo. Shi bianɛ wɔna akɛ abaafee nɔ ko ni aha March. Ŋmɛnɛ wɔyɛ February mli. Wɔmiimɛ ni March lɛ ni amɛbaa roll out nɛkɛ program nɛɛ, koni wɔna Ga-Dangme wiemɔ yɛ mli, koni wɔna akɛ wɔ Ga agbeko Ga kwraa. Eshɔ bei pii lɛ wɔnaa akɛ ekolɛ amɛkɛ Ga, wɔ Gamɛi kɛ Dangmemɛi, akɛ wɔ yitsei ashɔ. Amɛfeɔ amɛhe akɛ wɔfɔ̃ kɛwo mli, kɛ amɛwie he ni wɔfee lɛ bɔ ni wɔtaoɔ wɔfee lɛ. Shi kɛ akɛba ni wɔte shi lɛ, jɛmɛ amɛhɛleɔ shi akɛ wɔwɔko. Ni shi tee ni atee yɛ nɛkɛ wiemɔ fioo nɛɛ he lɛ, tsɔɔ akɛ Ga-Dangme lɛ kɛ eba lɛ ekomefeemɔ, wɔyɛ where we unite around issues to fight for the interest of the Ga state. Ni we are always ready to fight for the interest of the Ga state. Wɔkwɛ nɛkɛ Oobakɛ wiemɔ nɛɛ. Ni wɔkɛba, wɔdamɔ nɔ nakai pɛpɛɛpɛ. Ŋmɛnɛ Oobakɛ president po miitsɛ Oobakɛ. Ejaakɛ sane ko obaawie lɛ, owie kɛtsa nɔ. Ŋmɛnɛ mɛi ni actor kɛ nibii kɛ ayaafee nɔ ko lɛ, amɛhiɛ ejeee amɛhe nɔ, amɛkaiɔ akɛ esa ni otsɛ Oobakɛ lɛ. Akɛfeɔ ŋmɔ nɔ shi fɛɛ wiemɔ nɔ yaa ji no. Nɛkɛ wiemɔi krokomɛi ni awieɔ nɛɛ, nakai nɔŋŋ kɛ aba ole wiemɔ, mi diɛŋtsɛ miti nɛkɛ miti. Shi onuɔ wiemɔ eko ni owieɔ eko. Nakai nɔŋŋ wɔ hu wɔmiitao wɔnɔ awie lɛ nakai. Kɛ oyawie nɔ kɛwo mli lɛ, bɛ eba lɛ nakai. Blonya nɛɛ, miyi nɛkɛ roundabout nɛɛ ekomɛi. Ekomɛi kɛ osha ŋma Oobakɛ. Kɛ aa, nɛkɛ nɛɛ beautiful. Bɛ akɛya hiɛ. Nyɛsɛɛ nɛɛ ni atsɔɔ akɛ abaatsake airport nɛɛ gbɛi nɛɛ ni kotoka lɛ, bɛ wɔna akɛ kotoka lɛ abaajie lɛ yɛ jɛmɛ. Akɛ anyɛ awo kotoka kɛya airport nɛɛ. Kɛ amɛkɛmiiba, akɛ blema ko atsɛɔ lɛ Accra International Airport. Kɛ wɔna po ŋkɔ abaatsɛ lɛ Ga-Dangme International Airport. Shi kɛ a reverse lɛ po kɛmiiba Accra International Airport lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔbaana akɛ kɛ owo lɛ nakai pɛ ta, Oobakɛ baaba jɛmɛ ekoŋŋ. Hewɔ bɛ Oobakɛ, bɔ ni wɔ push lɛ nakai nɔŋŋ, hewɔ bɛ Ga language lɛ ji nɔ ni atsiɔ kɛyaa. Esa ni wɔnyɛ wɔte shi, esaaa ni wɔwɔɔ dɔŋŋ akɛ Ga kɛ Dangme bii. Nɔ fɛɛ nɔ, he fɛɛ ni ashishiɔ wɔyɛ, kɛ wɔwie he lɛ, akɛbaaha wɔ. Kɛ Atinga ni lɛ, kɛ owie yɛ maŋ mli lɛ, egbala tɛ, egbala tso. Ekɛ yɔɔ sɔɔ mɔ, dani ofee aha lɛ. Shi ni wɔ wɔfeɔ diŋ hewɔ, bɛ amɛkɛɛ nɛkɛ. Shi esa ni wɔkai amɛ akɛ, with the capital, the capital city is Greater Accra. And we are here, and we have accommodated them. All of them. And after accommodating you, you cannot despise our traditions, our languages, and our doings. So this time around, we wanted to show them how powerful we are. We can be as a people. Yes. In other countries, we saw something like xenophobia. Yes, we don't want xenophobia. But if they push us to that level, that means we will sack everybody in the capital city and start occupying everything they own here, because everything they own here is even having a limited time, which we can take over any moment from now. So they shouldn't take our leniency for our weakness. The Ga state has risen. The Ga-Dangme state has risen. And we will fight to the latter. Whatever belongs to us must be given to us. The presidency, we also needed to be seen in the presidency. It belongs to us. We must also experience that. If it's about leadership positions in all the quarters of the country, Ga-Dangmes must be seen there. This will also propel and promulgate our language everywhere. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ. Omanye jurɔ, omanye jurɔ. Ofainɛ, wɔwiemɔ ni mafee a little detour. Wɔnyɛmi nuu wie nɔ ko. Ekɔ airport lɛ gbɛi yɛ tsakemɔ. There were some brouhahas yɛ biɛ. Mɛi komɛi kɛɛ oo, wɔ Gamɛi komɛi nɔ kɛɛ oo, esa ni akɛ notable Ga-Dangme figure ko gbɛi afɔ. Wɔ Gamɛi komɛi hu kɛɛ, no, ŋmɛnɛ Ga-Dangme, mɛnɛ kɛɛ miji nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ miji nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ miji nɛkɛ. Naagbee lɛ, kɛ okɛ mɔ kome gbɛi eyafɔ nɔ, ekɛ nakai nibii lɛ baate shi ekoŋŋ. Wɔkɛ Accra pɛ, ni no e-symbolize the whole Ghana fɛɛ capital. Akɛ agbɛnɛ wɔ Ga-Dangme lɛ fɛɛ kɛ lɛ hu lɛ, akɛ gbɛi kome lɛ. Mɛi komɛi hu kpɛlɛɛɛ no, mɛi komɛi hu kɛɛ no tabo fe Ga. Nyɛmi, mɛni ji bo oyiŋshwiemɔ yɛ jɛmɛ? Oyiwaladɔŋŋ, nakai issue lɛ very dicey, very dicey. Ni kɛ abaakɔ notable figure kɛfɔ nɔ, mi ekolɛ mijwɛŋmɔ ji akɛ shi akakɔ ekolɛ maŋtsɛ ko, aloo mɔ ko gbɛi kɛfɔ nɔ. Ni Nkrumah ni etsɔ airport lɛ, ni etsɔ lɛ international airport lɛ. In his own wisdom lɛ, ena akɛ shi esa ni ewo lɛ Accra International Airport. Because of obaana akɛ nakai time lɛ, nɛkɛ issue nɛɛ exist. Ehewɔ as at now, nakai issue hu exist. Ehewɔ beni abaa revert gbɛi kɛya Accra International Airport lɛ, mi, I'm okay with that. Kɛ jeee nakai po, ni akɛbaafee lɛ Ga-Dangme International Airport, bɔ ni nyɛmi lɛ wie lɛ, I'm okay with that. Ni kɛ mɛi a-push ni akɛ notable figure gbɛi wo nɔ, mi, I won't go for ekolɛ any maŋtsɛ ko yɛ Ga-Dangme State gbɛi. Because of nakai nibii lɛ, nɛkɛ miji, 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 miji lɛ, instead of esa ni ebua wɔnaa, egbɛlɛɔ wɔ mli. Ni ekolɛ kɛ bianɛ po ni wɔbɔlɔ aahu, ni ekolɛ government lɛ, ni president lɛ, enu wɔ shishi. Ni ekɛɛ atsake gbɛi kɛjɛ Kotoka kɛba Accra International Airport. Ni mɔ fɛɛ mɔ le akɛ shi kɛ akɛɛ Accra, mɛnɛmɛi yɔɔ Accra. Bɛ mɛni wɔbɔlɔ eko ni akɛ gbɛi ko ni kɛ bei baaba, aloo kɛ ntinti baaba. Ni bei pii kɛ nakai nii lɛ ba hu lɛ, wɔnyɛmimɛi nɛɛ amɛdamɔ shi amɛŋmɛɔ wɔyi. Amɛkɛɛ amɛji nɛkɛ, amɛkɛɛ amɛji nɛkɛ, nyɛkwɛa, enɛ bibioo nɛkɛ kɛ amɛplay. Mɔ ko baakɛɛ ni aba nɔ yɛ he. Miji sane lɛ. Miji sane lɛ. Ehewɔ mi, mijwɛŋmɔ fioo ni yɛ ji akɛ shi kɛ abaatsake gbɛi, a-revert kɛya Accra International Airport. Kɛ jeee nakai, atsake lɛ kɛya Ga-Dangme International Airport. Ni ajie nɛkɛ notable maŋtsɛ. Kɛ tamɔ notable Ga-Dangme nyo po, ni jeee maŋtsɛ ni, aloo nɔ ko ni ale nɔ ni efee aha Ghana fɛɛ, aloo Ga diɛŋtsɛ ni akɛfɔ nɔ. No, I think akɛ shi it's in the right direction. Shi for maŋtsɛmɛi lɛ, mi mi-support nakai idea. Okay. Nii Law, ofainɛ lɛ obaawie bibioo ni wɔya wɔ next topic, Ga-Dangme language. Nɔ ni wɔwieɔ nɛɛ nɔ, taflatsɛ, enɛ kɛ kɛ fee ni airport lɛ nyɛ shikpɔŋ nɔ ema. Nɛkɛ notable persons nɛɛ sane nɛɛ, mɛi hu, people were also of the argument akɛ shi, why don't we at least give the Lamɛi a little honor when it comes to amɛ hu mɔdɛŋ ni amɛbɔ. Though Osu nibii komɛi yɛ ni fɛɛ kɛ yɛ. Gbɛi ko kã nɔ, Osu nɔ ko gbɛi kã nɔ, Parliament House, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ fɛɛ kɛ yɛ. Osu mɔ ko gbɛi kã nɔ. Ebi gbɛi ni kã nɔ, no problem. Shi nuumo, akɛ nɔ fɛɛ La nɔ lɛ, ani kɛ okwɛ Lamɛi personally lɛ, how do you guys take this whole thing? Yes. Nɔ ni mawie yɛ he pɛ ji akɛ airport lɛ, e-grow ni eda fe nɔ ni abaatsɛ lɛ La International Airport. Okay. We are belittling the airport. Ebafee Ga-Dangme. Kɛji ahe awo mli ni aha wɔ gbɛi akɛ Ga-Dangme State. Okay. Bɛ abaanyɛ awo lɛ Ga-Dangme International Airport. Ŋmɛnɛ wɔna akɛ airport lɛ eko po miibɛŋkɛ wɔ Somanya nɛɛ kɛ nibii. Yeah. Akɛ eko miiba jɛmɛ hewɔ. Bɛ ebaafee Accra International Airport. Hewɔ Accra nɔŋŋ ji nɔ ni baanyɛ e-bind all the sites lɛ. Okay. Koni akɛ no aya dã. Sure. Kɛ nɔ ko bɔ ni abaawo lɛ, terminals lɛ ni yɔɔ jɛmɛ. Ni abaanyɛ akɛ Amugi. Yeah. Terminal 1 Amugi. Okay. Terminal 2 lɛ nɛkɛ. Ashimashi. Ashimashi. Okay. Jɛmɛ bɛ ona akɛ, okay, o-departmentalize those things lɛ. Shi akɛ airport lɛ eda fe La. Okay. Airport lɛ, the size of the airport bianɛ. And the international acclamations ni ana, eda fe La. Effect ni ana, eda fe La. Hewɔ, you cannot just name it La International Airport. You can name it Accra International Airport. Mɔ ko wie akɛ Accra, wɔ diɛŋtsɛ wɔnu wiemɔ, wɔnu gbɛi ni ba. Ni akɛwo Accra. Shi kɛ okwɛ yɛ woji amli lɛ, yeah, amɛtsɛɔ, just spelling lɛ ni afee lɛ. Shi atsɛɔ Accra. Amɛŋma AKRA. Accra. Nakai, aŋma Accra. Oh. Ni no ji nɔ ni currently, gbɛi fɛɛ gbɛi ni wɔle ni atsɛɔ yɛ nibii amli lɛ. Kɛ aba lɛ akɛ wɔkɛmiibote blɔfo lɛ mli lɛ, anaa lɛ tsakemɔ. Okay. Fioo ko bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ etsɛɔ. Okay. Nakai ji bɔ ni akɛtsɛɔ lɛ. Hewɔ, no ji nɔ ni bafee Accra. Hewɔ bɛ wɔ fɛɛ wɔmɔ mli akɛ Accra. Bɛ Accra baanyɛ aya. Ni kɛ owo lɛ Accra lɛ hu lɛ, egbaaa mɔ ko naa. Okay. Egbaaa mɔ ko naa. Okay. Wɔnyɛmimɛi nɔ ni baabe yɛ nibii ahe fioo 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 nɛɛ nɔ. Mɛi ni beɔ lɛ hu lɛ, kɛ oyakwɛ amɛ bases diɛŋtsɛ. Sometimes amɛ diɛŋtsɛ amɛtsii yɛ ni amɛbeɔ yɛ. Amɛleee nɔ ni po ni amɛwieɔ yɛ. Shi mɔ ko etsi, mɔ ko etsi nɔ ko, mɔ ko etsi nɔ ko. Yeah. So historically, kɛ owo lɛ nakai pɛ, esaa sane lɛ naa. Sure. Beni Nkrumah yɔɔ jɛmɛ ni ewo lɛ nakai, wɔnuuu bei ko. Okay. Until abafa Nkrumah yɛ nɔ ni amɛkɛ kotoka ni afa lɛ, okay, yawo jɛmɛ. Jɛmɛ. Ni afee counter coup, 67, counter coup by Arthur kɛ Louis mɛi. Ni amɛfee amɛ counter coup, ni akɛjie kotoka. Kotoka ni agbe lɛ kɛfɔ jɛmɛ. Yeah. Okɛ mɔ ko ni agbe lɛ, ebajie Nkrumah, the progressive leader. Yeah. Kɛ atswa lɛ tu ni agbe lɛ, akɛ lɛ aye maŋ. Shi wɔmaŋ nɔ akɛ lɛ baafee nɛɛ yɛ. Akɛ amɛ airport ko yɛ jɛi. Akɛ kotoka ya jɛmɛ, bikɛ akɛ kotoka wɔtao wɔle. Onu shishi wɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni nuɔ shishi, enuɔ Nkrumah shishi, kɛ okwɛ Ghana, bɔ ni kotoka mɛi ba. Kɛ mɛi ni nyiɛ sɛɛ ba, bɔ ni amɛha ni Ghana pue sɛɛ ekoŋŋ. Kɛ okɛ kotoka yawo nɔ ko, bɔ ba, ogba wɔnɔ, owo wɔ mli la. Ona, ona, ona. Wɔ Gamɛi wɔtao wɔ nakai. Ewa akɛ lɛ aya, ni akɛ Accra aba. Okay. Nkrumah po diɛŋtsɛ ni bɔ mɔdɛŋ ni agbele airport lɛ mli nɛkɛ diɛŋtsɛ. Anyɛ awo airport lɛ Nkrumah. Lɛ diɛŋtsɛ po eha ni awo lɛ Nkrumah. Yes. Ena akɛ Accra bianɛ. Okay. No mli nakai bei amli no pɛ ji airport ni wɔyɔɔ. No po diɛŋtsɛ akɛwo Accra pɛ. Sure. Ewa Accra lɛ, Accra is Ghana. Nakai ni. And Ghana is Ga-Dangme lɛ, no ji Ghana. Sure. Kɛ otee fɛɛ oba Ghana. Ni kɛ oyɛ North, oyɛ Kumasi gbɛ kɛ nibii lɛ, kɛ aya ablotsiri, akɛɛ wɔmiiba ablotsiri. Yes. Ejaakɛ amɛmiiba Ga dani. Yes. Ga ji ablotsiri lɛ, dani obaaya he kroko. Obaaba first ablotsiri, dani obaaya he kroko. Second ablotsiri. Efee faŋŋ. Yoo. Efee faŋŋ, efee faŋŋ. Nyɛmi, oyiwaladɔŋŋ waa. Nyɛmi, nɛkɛ wɔ Ga-Dangme language nɛɛ nɔ is. Esa ni flyer ko hu ebagbee shi akɛ Chinese language to be taught in basic schools, in Ghanaian basic schools. Taflatsɛ, wɔ Ga wiemɔ nɛɛ ni wɔ Ga-Dangme wiemɔ nɛɛ ni wɔyɔɔ esa nɛɛ. Pɛ wɔ fɛɛ, wɔye tɛŋŋ wɔ submissions fɛɛ kɛnyiɛ. Anako solution ko yɛ he lolo do ako. Wɔ nɛgbɛ Chinese language hu jɛ kɛba. Ya. Nyɛmi Ayitey, ofainɛ, obaanyɛ ojie wiemɔ mli fioo. Miwie fii, miwie fii enɛ. Ejaakɛ shi, wɔbi kɛ bi ashi. Yeah. Beni wɔya basic school lɛ, akɛ atsɔɔ wɔ French kɛ nibii. Okay. French lɛ, atsɔɔ wɔ, wɔda, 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 wɔda. Ɛnde, pra kat, wɔna, na. Wɔwiemɔ ni abatsɔɔ school, jɛ tsɔɔ sane. You know. Beni kɛ, enɛ, flyer lɛ, de ka pali di. Efee gbɔdɔ po. Ona, fo kushi. No, te ba fe de wo bi. Yo bone. Amɛni ma po diɛŋtsɛ. Draw ma draw. Jeee shwɛmɔ. Ewo, kɛ French po ni wɔma ni wɔna, na te fioo te na wo ni kɛba. Bi oya kɛ otee Chinese maŋ mli lɛ. Atsɔɔ mɛni, Ga ji mɛi. Blɔfo diɛŋtsɛ wa. Amɛ nɔ fɛɛ nɔ fɛɛ amɛkɛ Chinese yo. Kɛ otee amɛ school diɛŋtsɛ amɛkɛ Chinese tsɔɔ amɛbii. Sure. Ewo kɛ, ni la kɛ atsɔɔ ni atsɔɔ Chinese yɛ basic school lɛ. Ni onyɛ ya, ni atsɔɔ Ga wiemɔ, Ghana wiemɔ ji ekome. Jeee, gbɛ jeee Ga po, Ghana wiemɔ ji ekome. Okay. Yɛ jɛmɛ. Okay. 'Cause kɛ akɛ abatsɔɔ Chinese basic school lɛ. Taflatsɛ, Greater Accra, the basic school lɛ Greater Accra. Yes. Bɛ abaaba, mɛni Greater Accra, ni abatsɔɔ Chinese yɛ Accra. Bɛ amɛ aya jɛmɛ, ni amɛ school lɛ atsɔɔ Ga, 'cause atsɔɔ Ga, Greater Accra, oyɔɔ Ga. Yes. Ewo kɛ ni abatsɔɔ Chinese yɛ Ga shikpɔŋ nɔ. Wɔtsɔɔ Ga yɛ Chinese shikpɔŋ nɔ. Ona, shi wɔgbee, ni ji Gamɛi, wɔgbee ni wɔnyɛ wɔ project, wɔwiemɔ ni wɔwiemɔ ya shɔ. For instance, kɛ otee nɛkɛ car station lɛ kɛ ekome pii. Bɔ ni. Yeah. Announcer lɛ ni yɔɔ jɛmɛ. Okay. Kɛ awie, like, ewa dani akɛ awie Ga wiemɔ, aloo Dangme wiemɔ yɛ jɛmɛ. Yeah. Shi kɛ otee, wɔna awie Twi, awie mɛni, even kɛ otee airport po diɛŋtsɛ, nakai. Ona, ewo sane, bianɛ, wɔkɔ kɛfɔ wɔnɔ. Ni ji kɛjɛ wɔshia ji, wɔ market amli kɛ lorry stations amli lɛ. Sure. Wɔkɔ kɛfɔ wɔnɔ, 'cause kɛ otee jɛmɛ, obaana akɛ most of, for instance, kɛ otee, let's say, Kwame Nkrumah Circle, aloo Makola nɛkɛ, aloo Tema Station lɛ. Most of ni kɔɔ jɛmɛ, Gamɛi ji amɛ. Right. Ni esa ni amɛ force amɛ make sure akɛ, kɛ afee announcement yɛ jɛmɛ, announce yɛ Ga wiemɔ mli, aloo Dangme wiemɔ mli. Nice. Ona, nakai nibii lɛ, eba ni, let's say, wɔ project Ga wiemɔ. Okay. Ni wɔya shɔŋ. Okay. Shi mi nɛkɛ Chinese wiemɔ ni akɛ aba, no lɛ mi, misumɔɔɔ no kwraa. 'Cause kɛ tamɔ Chinese bii nyɛ tsɔɔ Ga yɛ jɛmɛ, Greater Accra nɛɛ, akɛ Chinese kɛba biɛ. Chinese baafee yɛ biɛ. Mɛni baafee yɛ biɛ nɛɛ? Ni kɛ atsɔɔ Chinese lɛ, amɛbaatsɔɔ bi ni afeɔ galamsey yɛ biɛ nɛɛ. 'Cause, brother, ewo Chinese wiemɔ lɛ, French po ni atsɔɔ, French wɔna. Eko nɛɛ ja nako naa. Wɔnako French naa. Te fɛɛ ota wɔ Chinese kɛba. French ni wɔkɛ amɛ fɛɛ ŋma. A kɛ B, wɔtsɛɔ lɛ gbɛi ko. Shi Chinese amɛ alphabet lɛ, adrɔtu, akɛtsɛ lɛ alphabet. Wɔ no po. No po, okay. Wɔteŋ fɛɛ wɔtaoɔ wɔ Chinese kɛba. Okay. Efee fine. Miikpa fai, miikpa fai. Kɛ nɔ flyer nɛɛ, kɛ anɔkwale ni paa ni bɛ. Onukpai ni damɔ nɛkɛ nibii nɛɛ naa. All right. Amɛwo amɛtsɛ fũ, kɛ tamɔ ekolɛ shika ko ni amɛye. Ni amɛtao amɛlaka Chinese bii lɛ. Bɛ amɛ return shika. No mli mikɛ wiemɔ miiba jɛmɛ akɛ, ani ale nɔ. Ebaanyɛ eba lɛ akɛ shi nɛɛ matsi aha. Yeah. Niilɔ. Akɛ niilɔ ale nɔ. Ebaanyɛ eba lɛ akɛ shika ko ni atee ayahe yɛ heshibaa mli. Because eyɛ a bit, eshishinumɔ wa, ekɛ wiemɔ eshishinumɔ wa. Yoo. A bit confusing. Yeah. Naa maba mli fioo. You know, historically, yeah. Nkrumah's time, he had wanted a language that binds us as Africans. He introduced what we call Swahili. Ni Swahili kasemɔ, eyɛ very moderate kɛ easy. Koni kɛ oba Africa, obaanyɛ owie Swahili yɛ Ghana, obaanyɛ owie Swahili yɛ Nigeria, obaanyɛ owie, bɛ ebɔle shi. Ni ebafee the moderate, koni akɛ take off the English and the Hausa kɛ nibii lɛ, koni no aba, because Swahili lɛ is an African language. Ni ehiɛ the Eastern African side lɛ. Okɛ onyɛ omɔ nakai language lɛ, you can pass through and get to South Africa easily. Yeah. Language binds us. Sure. Ni knowing language lɛ, mi minaaa problem with it. Just akɛ ekasemɔ ni wa ha wɔ. Ejaakɛ wɔnɔ diɛŋtsɛ wɔnako fɛɛ naa. Wɔnyɛko wɔwie wɔ Ayigbe ta, wɔnyɛko wɔwie wɔ Ga wɔta, wɔnyɛko wɔwie wɔ Fante, right, wɔnyɛko wɔwie wɔ Hausa, wɔ mɛni po North, Dagomba kɛ Dagbani kɛ nibii lɛ wɔwieko frafra. Kɛ agbɛnɛ akɛ krokomɛi baagbe. Shi wɔ wɔna akɛ, in the scheme of things and in the world growing, there are many po international relations. Ni we find ourselves in other countries. Kɛ okwɛ nɔ ni wɔna afee nɛkɛ AfCFTA, African Continental Free Trade Area, if you even understand a language of your neighbor, it's an opportunity, it's an opportunity. Wow. So you understand French, obaanyɛ okɛ cross border kɛya a different area. You understand any other language, obaanyɛ okɛya. So that is the trade. You know, it has economic benefits, it has a social benefit, it has many other benefits. No hewɔ ni akaseɔ more languages. Mibɔ interest namɔ yɛ languages amli, be ni mikɛ Kwesi Pratt, mibɛŋ mikɛ Kwesi Pratt fioo. Kwesi Pratt wieɔ about 14 languages. Wow. He just speaks them. Off head. So in the process, I started learning Spanish. Okay. Mifee Spanish class fioo for some time. French lɛ, be ni miya basic school atsɔɔ mi eko. Shi wɔbaanyɛ wɔ attest akɛ the brilliant students in class those days, ni amɛkase French lɛ, they still know some of the French. Oh, yeah. And they carry it along. Amɛnyɛɔ amɛkɛ follow amɛhe. So, bilingual secretaries. So if you find yourself, when the situation came in Ivory Coast, where mɛi esa ni amɛ move kɛjɛ jɛmɛ kɛba biɛ because of the danger, yeah, in their country, it became necessary akɛ at least kɛ amɛba, esa ni amɛnu English language ko. Okay. Ni amɛnyɛ amɛkɛfo amɛhe. So if they hadn't known some of these languages, well, kɛ eba diɛŋtsɛ, be ni ewie B, owie A. So languages lɛ ehia. So let me come back to the Chinese. Sure. Yes, most of the time, currently, kɛ otee wɔ Eastern African Corridor, you see akɛ the Road and Belt and Road Initiative designed by the Chinese ni amɛmiitao amɛfee road ko, network ko, kɛnyiɛ East Africa aahu kɛbayi West Africa aahu kɛbɔle. Ni with those things, the Chinese is gaining foot here. So in dealing with them, Chinese don't only engage in the galamsey and what na, shi, yeah, they engage in production. America engages Chinese to produce for them. Obaanyɛ afee laptop nɛɛ nɔ aha bo. Ni ejɛ China nɔ, shi obaana akɛ nɔ ni akɛba Ghana, afamɔ etoi kɛ nibii. Yes. America nɔ, toi kɛ toi anii po yɛ he. Ni tsɔɔ akɛ aha lɛ, yes. Koni ewɔ, amɛha specifications, nɔ ni akɛwo yɛ, no ji nɔ ni amɛfeɔ aha bo. They have that. Okay. Currently, if we want to trade with them, when we know the China language, we can also do that. Shi jeee bianɛ. Bianɛ, we have other things bothering our children. Wɔkaseko wɔ basic ones, ni akɛ China lɛ hu ba ni eba wo mli. Are the children going to be the ones negotiating for us? No. Ni jeee ni ŋmɛnɛ wɔkɛ China ya have cross-cultural program. Okay. So we don't need a Chinese language. If that flyer is something to go by, we don't need that many people. We don't need the Chinese language. Nɔ ni wɔ need ɔbɔ ji, the AI should come and translate the English into our local language. Koni gbekɛbii lɛ, Kɛ ewie blɔfo nɛɛ, nakai ni mitsɛɔ bottle lɛ, asumɔ enɛ ji bottle lɛ, bɛ tɔ atsɛɔ. Ni mitsɛɔ table lɛ, bɛ table lɛ, bɔ kpɔnɔ atsɛɔ. Ona bɛ amɛle, ana amɛle enɛɛmɛi. Yeah. So when they are growing, you add those things. Okay. Luckily, individuals, when you grow to some level, you can go and learn other languages you wanted to know. Okay. Just like beni oda, picking a language is difficult. Younger people, they are able to pick languages than those who grow. So that is the only challenge. So we don't need that aspect of that language. Wɔ need lɛ bianɛ. Okay. Kɛ aya onukpai komɛi ni amɛhiɛ international relations work ko aloo diplomatic work outside. Okay. They can also learn the Chinese language because it is becoming very eminent. Kɛ ootao ni oyafee even a course in China. Yeah. You needed to learn, I think, about 6 months, you learn Chinese language so that you use that one, the language you'll be using to manage yourself in town. Esa ni ole wiemɔ one, two, three ko ni okɛbɔle ohe in town as you study your course. Anyɛmimɛi, ofainɛ, miitao mabi nyɛmimɛi sane fioo, sane shraw. All right. But before that, ona, ewie akɛ shi kɛ oofee course China, esa ni okase, yeah. Ni mɛni hewɔ mɔ kɛ miba biɛ ni ale akɛ shi biɛ aba. Amɛkase wɔ wiemɔ ni abawie Ga. Shi kɛ aba blɔfo ni tsɛ, amɛnuuu jogbaŋŋ. You know. Number two, question mabi lɛ ji akɛ shi, ekɛɛ, mɛi kase Spanish kɛ eko. Right. Bi lɛ akɛ mɛni kɛ akɛɛ ewie Spanish, anyɛ ewie Spanish. Ko ebaawie eko. Kɛ akɛɛ ewie Spanish, kɛ akɛɛ ŋma myself. Kɛ akɛɛ ŋma myself in Spanish, anyɛ. Amɛkɛ nibii komɛi kɛbagba wɔ biɛ anaa. Bi kɛ biɛ dila ko, ni kɛ nibii pii fɔ amɛ, wɔgba amɛnaa. Ehewɔ, wiemɔ nɛɛ, jeee kɛ bianɛ, like, akagba wɔ biɛ anaa. 'Cause wɔ wiemɔ po diɛŋtsɛ wɔnako naa. Sure. Wɔnako naa, oyɛ bi ni Ga fumɔ bi. Kɛ ete skul atsɔɔ lɛ Ga. Ga po diɛŋtsɛ kɛba shɛ wiemɔ waa lɛ. Bɛ awo Chinese kɛ gbee. Akɛ kɛbagba wɔnaa kwraa, wɔtaoɔ enɛ bianɛ. So, mɛni ewie kɛ onukpai ni ekolɛ, amɛbaakase ni amɛkɛ mɛi negotiate, amɛyakase nakai wiemɔ. Shi akagba wɔnaa. Bi oya akɛ shi, ayɛ Ga language pii, more than 46 or so. Bi akɛ, mɛi enyiɛ po baanyɛ awie Ga language tamɔ five aloo nɔ ko. Ni most of the people ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, wɔdi lɛ wɔnyɛmimɛi aloo wɔnyanyɛmɛi across. Oya Volta, kɛ otee Volta, Ewe po onyɛŋ owie. Kɛ otee mɛni, onyɛŋ owie, otee, let's say, North. Onyɛŋ owie Frafra. Mɛni po, onyɛŋ owie mɛni po, Dagomba po. Okay. Bɛ awo Chinese kpa gbee. Okay. Ofainɛ, no owie lɛ, kɛ mama akɛ shi, wɔtaoɔ Chinese bianɛ. Wɔtaoɔ kwraa, wɔtaoɔ. Amɛ ani wɔle, wɔbii lɛ naa, amɛnibii anaa. Ni kɛ amɛdi jam dila naa, amɛna akɛ miitao mafee nɛkɛ, makase, ni makase. Okay, efee faŋŋ, efee faŋŋ, efee faŋŋ. Enɛ ni wɔwie nɛɛ, ni lɛ wie nɔ ko kɛkɔ AI fioo kɛkpa he. Mi hu mikɛ nɔ ko fioo baabi, ni mabi nyɛ enyɔ the same question. Mabi, isɛ nɛɛ, dromɔ naa, ina gbɛ nyɛkɛ China naa tsɔɔ nɛɛ, yafo efee wɔ jɛmɛ. Anyɛmimɛi, China shihilɛ. Kɛ onu China. Chale. Kɛ otee kɛtee, obaanyɛ akɔ taabu. Ejaakɛ shi onu amɛwiemɔ. And they are not ready to matsɛ lɛ akɛ negotiate. Akɛ oo, onu fioo, oo, bo wiemɔ nɔ fioo, makɛɛ akɛ mɔ manyɛ mawie nɔ fioo lo. Amɛhaaa bo nakai space lɛ. Nɔ ni abaakɛɛ bo ji, be ni obaana akɔ machine ko afɔ ohiɛ, bibioo tamɔ recorder. Shi jeee recorder ni, translator ni. Amɛ diɛŋtsɛ amɛtrain amɛgbekɛbii bibii, oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ jɛmɛ. Ni afee nakai nii lɛ, kɛ oba, obaawie oblɔfo lɛ omli. Kɛ enyɛ nɔ, bɛ blɔfo lɛ ewie China eha lɛ. Kɛ lɛ hu ebaajie bo naa, ebaawie China ewo mli. Kɛ enyɛ nɔ, bɛ China, eblɔ machine ewie oblɔfo lɛ eha bo kɛjie bo naa. Ani, nɛkɛ nii nɛɛ, is it a wake up call kɛha wɔ? Akɛ shi, wɔnyɛ ni wɔ empower wɔ youth lɛ hu. Ni amɛ hu amɛnyɛ amɛkase nɛkɛ nibii nɛɛ ale nɔ lo, 'cause ni lɔ no owie AI sane lɛ kɛkpa enɛ he. No hewɔ ni nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ba. Enɛ, esa ni a empower wɔ, ni wɔ youth lɛ, wɔnyɛ wɔti lɛ amɛ wɔwo he, ni abaanyɛ akase nakai nibii lɛ ni, kulɛ be ni amɛba biɛ nɛɛ, wɔ wɔhiɛ wɔ machine lɛ ko. Kɛ obaanyɛ nɔ abo kɛ lɛ awie. Nakai ni. Ale. Yes. Nɔ ni, dani mikɛ do baaba mli lɛ, maha ni minyɛmi nuu ale akɛ. Yeah. Spanish lɛ miwieɔ waa. Baadɔ lɛ. Kɛ maha lines enyɔ ko po lɛ. Onu shishi. Compañero. My friend. ¿Cómo se dice table en español? Yɛ French, yɛ Spanish lɛ mli lɛ, yes, te atsɛɔ table yɛ French, Spanish mli tɛŋŋ? Okay. Kɛ oba tableau. Okay. Kɛ oba ho jɛmɛ. Okay. Wow. Amigo, amigo, a friend. Okay. Compañero, lɛ hu friend. Aloo, sure, camarada. Okay. Wɔna akɛ ekomɛi fɔtɔ mli lolo. Nakai ni. Ewɔ fɛɛ la koje. Yɛ mɔ ayɛ ko ni no amɔ ni koko kɛ shika baabɛ, kɛ akpele naa, akɔmɔ shika baatɔ eko. Nakai ni. Ewɔ bɛ no. Shi agbɛnɛ kɛ osanebimɔ akɛ, esa ni nɛkɛ translation mli direct. So they understand the speech being read. Ni kɛ amɛwie, ni amɛba, amɛnyɛ amɛwie English lɛ. Shi ebaawie, ewie, e compañero, nibii lɛ fɛɛ ni ewieɔ. Shi bo onu lɛ English pɛpɛɛpɛ yɛ otoi mli. So, yes, nakai afee lɛ. Ewɔ accent machines lɛ nakai. Nɛkɛ microphones nɛɛ ni wɔyɔɔ yɛ conference center, afee lɛ nakai ni. So we all understood whatever speech somebody gave. We understood each other. We understood everything. Despite, yes. Wow. Ni nɛkɛ wɔnukpai nɛɛ kɛ amɛtee several meetings lɛ nakai speech translators lɛ kɛ nibii fɛɛ yɛ jɛmɛ. Efeɔ fɛɛ ehaa amɛ yɛ amɛtoi amli. Jeee ni mɔ ko ewie nɔ kɛ, dani abaa translate, dabi. Be ni owie, I am coming, I am coming, efee nɔ moŋ. Ewie, miibɔ mɔ nakai ni. Wow. Ewɔ nɛkɛ nibii nɛɛ yɔɔ mɔ kpaako akɛmiiba biɛ. Ni nakai ji nɔ ni esa ni akɛbatsɔɔ wɔ bii lɛ. Dani amɛnu shishi jogbaŋŋ. Right. Ewɔ AI tools lɛ ni amɛkɛba, tools lɛ, part of it lɛ, there will be machines ni baa translate nɛkɛ nibii nɛɛ aha amɛ, ni amɛnu shishi jogbaŋŋ. These are the tools. Akɛba, akɛ ekomɛi baawo books amli. Akɛ ekomɛi baawo machines. Ewɔ yɛ amɛ classrooms kɛ nibii lɛ. Obaaba akɛ be ni ewie blɔfo ni onuuu shishi, translation lɛ baaba. Koni amɛnu shishi nɔ ni atsɔɔ, oh, kɛ akɛɛ blɔfo ni atsɛɔ esophagus kɛ nibii, ole akɛ oh, omusu enɔ ko. Nakai nibii ekomɛi. Bɛ gbɔmɔ lɛ hu nuuu nɔ ko shishi. Bɛ onu o language lɛ shishi, agbɛnɛ bɛ bo obaana, obaa compare, oh, nɛkɛ atsɔɔ. Jeee ni abaawie blɔfo lɛ ta, kɛ agbe naa dani obaa search ni onu blɔfo lɛ shishi, dani onu nɔ ni atsɔɔ shishi. Long thing. Baaha wɔ two or three opportunities, dani wɔkafee, dani wɔbaale nii. Okay. Shi mɔ ni awieɔ yɛ language lɛ mli directly lɛ, nɔ ni atsɔɔ kɛ akɛɛ tɔ nɛɛ, bɛ ele tɔ nɔ straight. Okay. Shi wɔ nɔ esa ni onu, they said bottle, oyakase spell lɛ, dani obaana nɔ ni ji bottle lɛ yɛ sɛɛ. Okay. Bɛ otsu nibii tamɔ etɛ. Ni nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ, efee nitsumɔ eha wɔ. Right. We are spending a lot of time in translation. So we are wasting time. So nɛkɛ AI tools nɛɛ ebaawa. So we would rather urge the minister. Yeah. Akɛ nɛkɛ nii nɛɛ ebaahia wɔ, akɛba. Koni yɛ wɔ localities amli lɛ, abaafee lɛ available. Sure. Amɛ make sure akɛ nɛkɛ tools nɛɛ, villages lɛ kɛ nibii ni akɛbaabote lɛ, because in the Ga Dangme State lɛ, diɛŋtsɛ wɔyɛ rural areas yɛ mli. Sure. Kɛ akɛtee lɛ, language lɛ kɛ afee lɛ, machines ni esa ni akɛfee ni amɛnyɛ amɛkɛnu nii yɛ class lɛ, afee ni amɛnu lɛ jogbaŋŋ, koni translations afee clear aha amɛ. Ni amɛkɛle nii lɛ, obɛ everyday lɛ, gbekɛ ni baa, kɛ eba po ni otsɛ nibii ekomɛi enuɔ shishi. Ewɔ enuɔ nitsɔɔmɔ shishi. Gbekɛ ko nyɛɛɛ eta shi ni ebaakɛɛ oo, mathematics lɛ misumɔɔɔ ee, misumɔɔɔ English ee, misumɔɔɔ nɛkɛ, dabi. Nii lɛ nɔ abaatsɔɔ lɛ o basic level, bɔ ni bo onuɔ nibii ashishi, nakai abaatsɔɔ lɛ koni onyɛ onu nibii ashishi kɛmiida. Kɛ oda kɛshɛ he ko agbɛnɛ bo diɛŋtsɛ obaanyɛ o disseminate nibii amli, obaagbala nibii amli yɛ bo diɛŋtsɛ ojwɛŋmɔ naa. That's what we needed. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Anyɛmimɛi, wɔbaafo wɔhe shara bibioo ni wɔsa wɔbɛ ekoŋŋ. Efeɔ mi akɛ wɔnyɛmi nuu lɛ, Stephen Bortey, mɔ ni wiemɔ ni mikɛ bo wie. Kɛ wɔjɛ wɔ break kɛ wɔba, mikɛ lɛ baawie shara, koni agbɛnɛ wɔtsa wɔnifeemɔ nɔ. Aashɔŋ, miiba nɔ. Oŋma wolo ko concerning vocabulary, ni ji Ga kɛ Blɔfo vocabulary. Obaanyɛ ogbala mli fioo ko otsɔɔ wɔ, ofainɛ. Oh, okay. Mi diɛŋtsɛ, tsɔɔlɔ ji mi ni mitsɔɔ Ga yɛ Nsakinagbɛ. Okay. Yeah, amɛ government school sɛɛ kome. Okay. Ni fe be saŋŋ nɛɛ, nitsɔɔmɔ eyawa fioo because ejaakɛ gbɔi lɛ ni futu wɔ fa fe Gamɛi diɛŋtsɛ. Okay. Wɔ eha ni nitsɔɔmɔ wa. Okay. Ni agbɛnɛ woji ni yɔɔ sisɛɛ mɛi bianɛ, wɔyafee Ga sɔŋŋ. Okay. Oo, ni ebo diɛŋtsɛ damɔ ohiɛ otsɔɔ lɛ naa naa. Ni woji lɛ wɔkɛ, ekane wɔ ni Ga sɔŋŋ wɔ enuuu shishi. Obɛ esa ni wɔkwɛ gbɛ ko nɔ ni wɔkɛ ekane wɔ lɛ po ni ena nɔ ko ni enuuu shishi, ekɛ kwɛ vocabulary book lɛ mli, ana akɛ oo, enɛ nɛ, enɛ nɛ. Okay. Hewɔ ni, okay, bɛ, amaŋma vocabulary book lɛ, koni gbekɛbii lɛ anyɛ akwɛ wolo lɛ mli, koni wiemɔi ni amɛle lɛ, koni amɛkɛna akɛ, okay, enɛ nɛ, enɛ nɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, bɔ ni efee lɛ ja shi ŋkɛ gbee lɛ okadii lɛ fɛɛ shwie nɔ, koni amɛnyɛ amɛtsɛ lɛ hu jogbaŋŋ. Ekɔ nibii pii ahe. Wolo lɛ, kɔ nɔ fɛɛ nɔ, ŋamɔ yɛ mli, niŋmaa mli okadii kɛ je nibii kɛ shia nibii kɛ skul nibii, nɔ fɛɛ nɔ, kusum, nɔ fɛɛ nɔ yɛ mli. Jeee fɛɛ moŋ nɛ, shi babaoo ni sisijee loo mɔ ko ni yaa skul baanyɛ ni ekɛtsu nii ni enyɛ ni etsu wɔ Ga kɛya hiɛ. Okay. Okay, okay, okay. Nɔ ni kwɛ mabi bo lɛ nɔ ni owie akɛ mɛni ji nɔ ni inspire bo ni onyɛ ni oŋma wolo lɛ. Fine, nɔ ni. Ewɔ jeee skul bii hu pɛ ni baanyɛ kɛtsu nii shi mɔ fɛɛ mɔ hu ni etao ekase Ga hu baanyɛ ni ehe eko ni ekɛje shishi fiofio. Okay. Ekolɛ nɔ ko kwɛ mli lɛ, nibii komɛi ni anyɛ ni otsɛ, shi ekolɛ oyatsɛ lɛ jogbaŋŋ. Ewɔ, no lɛ mɔ ko ni ole ni ele Ga momo lɛ. Okay. Baanyɛ ni okɛɛ lɛ koni egbala nibii komɛi atsɔ aloo enyɛ etsɛ wiemɔ aha bo jogbaŋŋ. Okay. Okay. Ɛhɛɛ. Ah, okay. Yoo, yoo, yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Wɔsaji enyɔ ko pɛ eshwɛ ni mabi bo nɔ ni wɔbaashi bo naa akɛ oyɛ nitsumɔ ni wɔtswa bo nii. Ewɔ, ofainɛ, bianɛ wolo nɛɛ ni oŋma, blɔfo lɛ baakɛɛ akɛ, mɛni ji owolo nɛɛ contribution ni kɛ okwɛ ni wolo lɛ baanyɛ ni ekɛba aha Ga wiemɔ, ni ebaanyɛ ewa Ga wiemɔ, mɛni contribution nɛkɛ kɛ okwɛ owolo lɛ baanyɛ ni ekɛha wɔ? Ejaakɛ kɛ wɔkwɛ, nɔ ko akpa ni waa, nɔ ko fine waa, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ shi bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ, mɛni ji hesɛɛnamɔ ni wolo nɛɛ baanyɛ ekɛba kɛha Gamɛi fɛɛ? Kɛ agbɛnɛ nɔ ni hewɔ ni esa ni atao owolo lɛ sɛɛ ni ayatao eko ni akase, aloo ni akɛtsɔɔ abifaobii anii. Bo ona akɛ bianɛ anɔkwale ji, wɔ Ga wiemɔ lɛ, ewiemɔ daa be fɛɛ be nɛɛ, shikpɔŋ nɔ eyaa. Ni kɛ wiemɔ laaje. Ni daa nɛɛ, wɔwie sɔŋŋ shi wɔfeee nɔ ko. Anɔkwale. Wɔ ajieɔ shi eko, ni akashɔɔ eko. Wɔ bianɛ, wolo lɛ ni ŋma nɛɛ, ehiɔ yɔɔ. Yeah. Akɛ shi sɔŋŋ ni wie, jeee Gamɛi pɛ ni taflatsɛ, ebaaye ebua amɛ. Okay. Mɔ fɛɛ mɔ ni etao ni ekase Ga, because ni wieɔ nɛɛ, mikɛtsɔɔ mɛi komɛi. Okay. Amɛmii shi amɛ, ni jeee Gamɛi. Okay. Ni efɔ wolo lɛ, ekolɛ ni Ayigbenyo, aloo ekolɛ ni Twinyo loo Fantenyo. Ona akɛ shi, wiemɔ diɛŋtsɛ, wɔbaa lɛ ni yɔɔ Ga mli, ekolɛ ni nɔ nɔŋŋ ni yɔɔ Twi mli, tamɔ nɛkɛ, kɔkɔ, bɔ ni aŋma lɛ Ga mli, nakai nɔŋŋ aŋma lɛ Twi mli. Ayigbenyo. Ekolɛ ni wiemɔ baanyɛ etsɛ, shi etsɛ nu shishi. All right. Okɛ nyɛ etsɛ pɛ nyɛkɛɛ, oh, okay. Kɛji ena l, a. Ni tsɛ ona, okay, bɛ shi ji mɛni? La. Okay. Aloo la. Okay. Onu mɛi fɛɛ ŋgbla mli yɛ wolo lɛ mli. Wolo lɛ mli. Okay. Okay, ŋmɛnɛ kɛ ena la pɛ, okay, so it means this. So when you see la, it means fire. Okay. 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 Enyɛ etsɛ, ni agbɛnɛ hu, gbekɛbii pii ni kɛ amɛtee skul, ona akɛ wɔje shi yɛ skul lɛ titri. Because jɛmɛ ni wɔnyɛ wɔkɛwo Ga nɔ jogbaŋŋ. Sure. Because kɛ wɔ force gbekɛ, Ga skul sɛɛ fɛɛ ni yɔɔ Ga akase Ga. Yeah. Ani wɔna nɔ ko. Ni nɔ ko otee maŋ mli ni otao Ga woji lɛ. Yeah. Ona jogbaŋŋ. Okay. Wɔ enɛ nɛkɛ lɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ nyɛ nɛɛ ko ni ekwɛ mli lɛ, ebaaye ebua lɛ. Okay. Kɛ ekwɛ woji krokomɛi tamɔ kusum woji kɛ nii ni ekane, enuuu shishi. Kɛ ena wiemɔi komɛi ni eyakwɛ yɛ biɛ, okay, enɛ nɔ nɛ, enɛ nɔ nɛ. All right. Ona. Ni jeee ni wɔwa yɛ jɛmɛ. Ni, I'm open to more ideas. Kɛji mɔ ko kwɛ wolo lɛ mli ni, okay, enɛ fa waa sani, kɛ wɔkɛ enɛ fata he, sani wɔjie enɛ mli. Ɛhɛɛ, okay. Kɛ wɔfɛɛ wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ ba. Kɛ efee jogbaŋŋ. Efee jogbaŋŋ, nakai yɔɔ lɛ. Okay. Jeee ni mɔ ko baana ni ebaakɛɛ oo, enɛ nɛkɛ aloo nɛkɛ. Shi kɛ oyɛ jɛmɛtsɔɔmɔ ko yɛ, oo, ina wa jɛmɛ otswa mi. Akɛ bo te, obɔ mɔdɛŋ waa ni, fa ni, shi nɔ ko. Kɛ obaa repeat eko, nɔ ko, esumɔɔ ni wɔkɛ enɛ mawo mli, enɛ awo mli, koni, ɛhɛɛ, kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ nda, koni Ga wiemɔ anyɛ ama shi ekoŋŋ tamɔ tsutsu ko. Okay, but in other words, wolo lɛ aŋma moŋ nɛ shi, gbɛ ka kɛha, blɔfo kɛɛ recommendations kɛ suggestions lolo, kɛha bɔ ni abaafee lɛ jogbaŋŋ ni nɔ fɛɛ nɔ baanyɛ ama shi aloo. Because, okay, okay. Wolo yɔɔ nɛɛ, daa nɛɛ, nibii tsake. Sure. Nakai shi, mikwɛ woji hu ni aŋmaŋma momo. Nakai, jeee blema hu, jeee ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ nibii pii tsake, nibii nakai owe, nibii yɛ wɔwiemɔ lɛ amli kɛ nibii. Fɛɛ, babaoo. Bɔ ni. Okay. Okay, okay. Nakai kɛ wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ nda. Okay, okay. Enɛ mabi bo enɛ quick one. Dani oha oŋaawoo koni oshi wɔ. Ani, blɔfo tsɛɔ nɔ ko e-book, electronic book. Ani ale nɔ, abaanyɛ ana access to wolo nɛɛ online yɛ shibaa mli? Oh, na online, mi work on, yeah, because, okay, no nɛkɛ nɛɛ, saji fa, kɛ wɔle lɛ nyɛmɔ bɛ, kɛ atsɔ nɔ ko. Wɔna nɔ ko nɔ ko yɛ sɛɛ. Right, right, right. Oh, okay. So, mi feel in such a way, akɛ shi wɔna lɛ e-book, koni efee ni yɔɔ. Okay. Ni, ona ni. Okay. Oh, ona wolo. Okay. Ofainɛ yoo. Anyɛmi Steven, wɔbaashi bo bianɛ shi, ofainɛ yɛ shibaa mli. Mɛni baafee oŋaawoo kɛha wɔ Ga wiemɔ kasemɔ lɛ, fɔlɔi kɛ tsɔɔlɔi, fɔlɔi kɛ tsɔɔlɔi, kɛ agbɛnɛ hu lɛ, kɛ gbekɛbii hu ni baa hu. Mɛni baafee oŋaawoo kuku kɛha amɛ ni wɔŋmɛɛ ohe ni oya onitsɔɔmɔ nɔ? Ba. Oni, ŋaawoo ni yɔɔ kɛha ji akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni, aloo mɔ fɛɛ mɔ ni naa lɛ, ŋmɛnɛ, nɔ fɛɛ nɔ ekɛjɛ shia. Right. Wɔshia lɛ titri. Okay. Wɔle akɛ shi blɔfo lɛ, ehiii, eye bɔ nɔ fɛɛ nɔ mli shi fɔlɔi lɛ, mikpa amɛ fai. Eshia bo enyɛ kɛ, ewie, awie Ga fioo po. Efee mɛi komɛi ashia lɛ akɛɔ blɔfo sɔŋŋ. Oh, kɛ makɛɛ bo ni makɛɛ bo diɛŋtsɛ, kɛ oba class lɛ, mɛi ni bɔ mɔdɛŋ yɛ Ga mli jogbaŋŋ be ko mɔ fɔ diɛŋtsɛ jeee Ga nɔ. Wow. Be komɛi ni obaanu mɔ ko gbɛi tamɔ Charles Odartey Lamptey. Kɛ okɛɛ eŋma aloo ekane Ga bianɛ ebatsɔ sane. Be komɛi, taflatsɛ gbɔi bo po, minyɛɔ biɔ ni miŋma Ga jogbaŋŋ. Sure. Gamɛi diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Sure. Wɔbɔi kɛjɛ wɔshia. Okay. Ni wɔtsɔɔlɔi hu, wɔbɔ mɔdɛŋ. Ni daa nɛɛ mada Nyɔŋmɔ shi akɛ shi mina director kpakpa yɛ ni ji Ga West. Yeah, sure. Nyiɛ waa diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Honorable Victor Noi Tawia. Enyiɛ, okay, akɛ shi school fɛɛ ni yɔɔ Ga West lɛ, abaatsɔɔ Ga. E declare Friday as Ga speaking day. Okay. Worship, mitsɔɔ gbekɛbii lɛ Ga lalai. So, miya somewhere Presby. Okay, fɛɛ nɛkɛ Presby yi sɛɛ ni yɔɔ Ga nɛkɛ, minyɛ mitsɔɔ amɛ. Okay, otsɔɔ amɛ fioo fioo. Ni ofainɛ owie nɔ ko, otsɛ MCE ko gbɛi. No ji nɔ ni wɔkɛbaashi bo kwraa. Okɛɛ nɔ ko nyɛfee Friday, Ga language nɔ ko nɔ ko day. Hello? Mi educational director, jeee MCE. Okay, o educational director yɛ o municipality lɛ mli ni oyɔɔ, aloo? Ofainɛ, Ga West. Okay, ofainɛ tsɛ egbɛi shikome. Atsɛɔ lɛ Honorable Victor Noi Tawia. Honorable Victor Noi Tawia ni eha gbɛ akɛ shi bɛ Sohaa fɛɛ Sohaa yɛ nyɛ Ga West schools amli lɛ, abaafee lɛ Ga Language Friday, aloo jeee nakai? Ofainɛ. Okay, okay, okay. Bɛ Honorable, enɛ, obakɛ podcast lɛ nɔ, wɔmiishi okɔŋ nɔ. Kɛji MCE sɛɛ fɛɛ ni yɔɔ wɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, anyɛ afee lɛ nɛkɛ, efeɔ mi akɛ shi ebaashi hɛlemɔ ko. Ni eha ni maŋ hiɛ aba wɔwiemɔ nɔ. Minyɛmi Steven, ebaafee mi akɛ shi obe efa, hewɔ wɔkɛ enɛ baashi bo. Ni wɔtswa okɔŋ nɔ hu akɛ nɔ ni ofee lɛ, obɔ mɔdɛŋ. Nyɔŋmɔ agbele onilee lɛ mli fe bɔ ni egbele lɛ, ni ojwɛŋmɔ hu mli akɔ fe nɛkɛ, ni ekɛ jɔɔmɔ ashwie wɔ fɛɛ kɛ wɔnɔ, koni kɛya hiɛ, wɔna lɛ ekpakpa, ekpakpa kɛya hiɛ, kɛkɛ Ga hu wɔwiemɔ eshwere kɛya, tamɔ daa nɛɛ. Wɔ anyɛmi Steven, wɔbaada bo shi kɛ nɛkɛ sanegbaa bibioo nɛɛ, wɔbaada bo shi. Oyiwaladɔŋŋ akɛ oha mi hegbɛ nɛɛ. Okay.